Inggih, mamitang ugra titiang Ratu Dyah Adnyaswari Palungguh Cokor Déwa. Né mangkin wantah ngeninin. Yén nyama brahané gumanti pacang uningayang titiang. Nah. Nika wantah taler luih. Inggihan parikraman sané kasinanggeh nyama brata, kayuwaktiané dahat sing utama pisan punika Ratu. Solah siwa manyari danta. Nyama bratané puniki Ratu. Boya ja wénten siwa wantah katatuan Siwa Sidanta. Bina ruru tunggal kapti. Mabinayan punika jalarané anggén piranti ngulati tetujon. Sawinaluya keris. Dua sisi kiri kanan. Matiosan punika lekah-lekuh kilak-kilak kemawon tetujon wantah iki. Mangda pada ida ngendag ring muncuk. Sapunika dosang Déwi. Nggih, wantah ngayuakti kadi asapunika. Kawéntenan parikraman Siwa Sidantané Ratu. Wah. Pangungsin Idané patut. Yéning ring katatuan Buddha Mahayanané, wantah punika nglarang nyama brata. Ring Siwa Sidanta, margayang nyama brata kémaon. Sané kaungsi, sané karereh, wantah nénten wénten pabinayanipun. Nah. Ya namo kanirwana. Yén ring Buddha Mahayana punika kabaos keris. Yén ring Siwa Sidanta kabaos kum. Yén ring Buddha Mahayana kabaos nirwana. Yén ring Siwa Sidanta kabaos swarga. Suwada. mai. Yéning sampun ngayuwakti prasida nglarang punika nelebang nyuksmayang panca yama brata, katekaning panca niyama brata, pastika sida antuk mikolihang kalepasan, prasida ngamanggihin kamoksan. Duaning sampun prasida mikolihang kalepasan utawi moksa, wénten taler maosang kebebasan. Nah, ring sekala puniki bebas dari rasa iri dengki, bebas dari rasa lapar, bebas dari segala-galanya. Nah, itu tadi maos ketenangan jiwa rasa jeroning samadhi. Ya. Inggih matur pidaweg Ratu, Widya Atnya Swari Palungguh Cokor Déwa. Yén gumanti sumaihang pidabdab Siwa kelawan Buddha, ripuhan akidik pidabdab Siwa Sidantané Ratu. Nyabran Ratuna, mangdané prasida gumanti masuci laksana. Jalarané larang sané kabaos nyurya séwana, ngaji nunas pasuecan Ida Sang Hyang Kembang. Lunga Ida nyusup alas. Yén ring Buddhisme utawi Buddha né punika kaosang rauh ring gegelaran biksuka. Yéning ring Siwa Sidanta, wantah ring wana prasta puniki. Ngungsi alas gunungé ngwana wasa. Karo jani. Ngungsi alas gunung, nyaru-nyaru matirta yatra, yatina tuah mamitra yatra. Matapa Ida ring wana giri. Rikalaning Ida wana wasa masusupan ring tengahing alas, wantah nunggilang pikayun setata puniki nglarang sané kabaos diana. Inggih punika nyikiang bayu sabda idep, mangda prasida mikolihang pasuecan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Mawi matirta Sidanta puput mangening-ngening madasar panyucian pamarisudané punika antuk toya, antuk tirta. Matek bayu. Né, Bu, pasang foto. Masuk wetu. Senengné mitek sahananing pangrabdan bayuné punika mangdané uning ring tata titi sila kramaning, kadi kema pasuk wetu Ida Sang Hyang Atma, jalarané tuah prana yama. Nah. Marginé nyolya séwana. Sané kaanggén piranti maka sedanané ngungsi nirwanané, ngungsi swarga, manut ring katatuan Siwa Sidanta, inggih punika wantah nglarang surya séwana, setata nyumbah puniki su ingaraning luih, mbah ingaraning jalan, puniki marga sumbah. Jalan sané luih nika sané kaabdiang. Nah. Ping tiga sadina sahi. Rikalaning nyurya séwana punika, nah, maos kurban suci taler punika. Berani taler mengorbankan waktu satu hari punika 1 kali 24 jam. Bani menyisihkan waktu 15 menit, tiga kali mengucapkan mantra Trisandya. Salah satu mabersih. Ngucap wéda. Mungguing parikraman Sang Maraga Wiku, Ida Sang Maraga Pandita wantah mabersih, masuci laksana. Jalaran napi? Inggih punika mlajahin Sang Hyang Catur Weda, Pancama Weda, maka miwah Sad Wedangga puniki. Duaning sastrané maosang, tutur teng tatwa diatmika, pamasekang budi matur. Tatwa diatmikané punika wantah pinaka panglukatan, panyucian, pangruatan, pangleburan, lara roga mala petaka.